Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe emolweni. Sizawufunda kwaseKorinte namhlanje bokuqala isahluko sesibini, ivesi yeshumi elinesithandathu, 1 Corinthians chapter 2 verse 16. Sizawukhuthazeka namhlanje, sizokomeleza. Uzakomelela ngakumbi namhlanje, ilizwi lenkosi liyomeleza, liyaphakamisa, liyasiphakamisa. Ethi uverse 16, kuba ngubani na oyaziyo ingqiqo yenkosi oyakuthi ayifundise? Thina ke sinengqiqo kaKristu. Ithi xa isithi thina sinengqiqo kaKristu, ithi thina sinengqondo kaKristu. Ingqiqo yengqondo kaKristu. We have the mind of Christ thina. Xa simamkela uYesu njengenkosi nomsindisi wethu, sizawuthini? Sinengqondo kaYesu Kristu. Ichaza ntoni loo nto? Xa sinengqondo kaYesu Kristu ichaza uba masithini? Ithi we must set our minds in heavenly things, not on earthly things. Sijonga phi xa sine-mind of Christ, sinengqondo kaYesu Kristu? Sijonga kwizinto zezulu, siye kujonga kwiingxaki zomhlaba ezingapheliyo. Uye siye kujonga ezi stress, ezi depression, izilingo, iimbandezelo, iinkxwaleko. Sijongise phi? Kwezulwini, ukuthi izulu lithini, iBhayibhile lithini ngale ngxaki. Funeka sibe nezo ngqondo ezinjalo ke xa sinengqondo kaYesu Kristu. Xa sinengqondo kaYesu Kristu, laa ngqondo kaYesu Kristu yayinala selfless mind. Ingqondo yakhe yayingajonganga kakhulu kwisiqu sakhe. Wabeka mna nawe, in his mind wayenam nawe. Mna nawe sisoloko saba sengqondweni yakhe. Funeka loo nto uhlale uyazi. Wathi ndizawuhamba ndiye kulaa mhlaba ndiyofela aba bantu, kwenzela uba bona babe nantoni? Babe nobomi obunaphakade. Zange ajonge ukuthi yeyi ndizawuba nobuhlungu, ndizawudibana nee-betrayers, yeyi ndizawudibana nabantu, ndizawujikelwa ngabantu ebebendihamba nabo, yeyi bazandingcatsha. Hayi, wayeyazi yonke laa nto uba indlela yakhe ayizuba lula, kodwa wakhetha, wathatha i-decision. Uzawufela mna nawe. Funeka njengoba sijongene nama-Easter, funeka sazi ukuba wayejonge bani? Wayejonge mna nawe ezingqondweni zethu. Xa ke sinengqondo kaYesu Kristu isichazela ntoni loo nto? Isichaza uba sizawusuka kwiziqu zethu, ke silibale ngeziqu zethu, ke sijonge iingxaki zabanye abantu, ii-interest zabanye abantu, uba bafuna ntoni na abanye abantu. Siye kuzikhukhumalisa, siye kuba considered. Ke sijonge ukuba ndinganceda ubani ngantoni na, ndingenza ntoni na. Olaa thando lwakhe, selfless love kaYesu Kristu, ukuthi mandihambe. Wajonga ilizwe, wafela ilizwe lonke uYesu Kristu. Akhathasekile noba umfuni kanjani uYesu Kristu, noba umthande kanjani, kodwa wakufela uYesu Kristu. Ihlale lapha engqondweni yakho loo nto, yazi ukuthi nje uYesu Kristu wafela ilizwe lonke. Itsho incwadi ithi ke ngoku xa sinengqondo kaYesu Kristu yasincedisa iPhilippians 2 verse 3 to 4. Uthini? Ithi ningenzi nanye into ngokweyelenqe nangokozuko olulambathayo. Yithini ngokuthobeka kwentliziyo, omnye ambalele omnye ekuthini nguyena owongamelayo kunani.
uthi makangathi elowo aqinele kwezakhe izinto zodwa, elowo makaxinele nakwezabanye. Ithi ke ngoku xa sinala mind of Christ, ithi singabi conceited, singabi selfish, sijonge iziqu zethu kakhulu, asijonge nabanye abantu. Ithi ilula ke, iyenza lula kwelikaJewish, ichaza kalula. Ithi xa sinengqondo kaYesu Kristu, kwiPhilippians 2 ithi sizenze njani? We will imitate Christ. Sizom-imitate. We will not have the selfish desires or be conceited. Sizoba ne-interest of others. We will look at the interest of others. We will regard others as better than ourselves. We will be what? We will be humble. Humility izaba yethu. Zizinto zethu zokuthi sizithobe, sikuziphakamisa. Singaziboni ngathi kwabanye abantu njena singcono. Xa samamkela uYesu Kristu, saba ne-mind of Christ. Xa simamkele, sinayo ingqondo yayo. Oh, haleluya. Namhlanje lo meko okuyo, nali liso, nasi isixhobo. Uyoba mna, I have a mind of Christ, nengqondo kaKristu. Nantsi prayer point yam nawe, ekuthi njena Yesu xa ndinengqondo yakho, fill my mind, fill me more, I need more of you, less of me. Akhe kusuke ubuthina, uYesu kubonakale ubuyena ezimpilweni zethu. Indlela emasithandaze ngayo kwezi ntsuku zokugqibela. Sibeke abanye abantu phambili, sisuke iziqu zethu zisuse iziqu zethu, sisuse our desires. Sijonge kwintoni? I-heavenly things. Siyeke i-earthly desires. Zininzi, uyazibona uba zininzi izinto. Sibuye sisithi sifuna lena nalena, into ezibonwayo. Le season le ithi make sisuke kwizinto ezibonwayo. Sike sisuke kwinto ezibonwayo. Matthew 6:33. Seek first the kingdom of heaven and his righteousness, and all these other things will be added unto us. Eke sijonge ezizulu. Sifuna abantu uba mabeze, si-invite abantu mabaze ezicaweni. Abeze ezicaweni abantu bazofumana uthando kaYesu, bazofumana ingqondo kaYesu, baye kucinga njalo bejonge iziqu zabo. Abe-selfish, bazosuka ku-selfish, bazonceda nabanye abahleli ezonweni, kwisono zomhlaba. Bakhe basuke ebumnyameni abantu, baze kuYesu, bazofumana ukuthi uYesu ukukhanya kweliso. Bangahlali kwiimbandezelo, bazofunda yoba xa ndinoYesu Kristu iimbandezelo zam andindedwanga kuzo, nazi andizisa kuYesu Kristu. Itsho into. Xa unengqondo kaYesu Kristu, you'll occupy. Wazi into yokuthi njena, as I'm occupying this year, izinto zam zonke kulo nyaka ziyabuya zonke izinto zam. Nebezibotshelelwe ngamakatana nangamakhonkco, ziyakhululwa kulo nyaka. As you are occupying in your mind, as you are occupying until Jesus comes, funeka ube naleyo ngqondo yokuthi kulo nyaka, lo nyaka wona, into zam zonke ziyabuya. Umtshato wam, noba umtshato wam busophela, hayi ubani, kulo nyaka ziyabuya, uyabuya umtshato wam. Uzibone nawe, unxibe enye, uzibone kwasawena, uzinxibele iloko yomtshato wakho ngeloko emhlophe xa ufuna umtshato, uzibone wena.
Ngoba ngantoni? In your mind le yakho ifocus kwizinto zezulu, the kingdom of heaven. Focus yakho kwizinto zezulu, awufocusanga kwizinto zomhlaba. Uzibona yonke ezi zinto ozicelayo, into zakho zonke into zakho kulo nyaka. Sixelele leyo yona mayibe yi-confession yakho yokuthi into zam, zonke into zam, declarations, zonke into uzibize ngamagama, zonke ezendizithandayo, endizifunayo, endizicelayo, nezomhlaba. Xa u-occupya ufuna abantu wenza soul winning souls for Christ, uYesu uzokunika. Ujonge iintliziyo zethu, uzonika loo mtshato. Zibone sowuyinxibile naloko yakho oyidizayine ngokwakho yomtshato wakho. Ngoba ngantoni? Wena ufocuse kuphi? Ingqondo yakho iphi? Ikwizinto zezulu. Have a mind of Christ. Iinto zakho zonke kulo nyaka ziyaza, ndiyakuxelela, zonke. This is another year. Lo nyaka awufani neminye iminyaka. Yonke le nto izokuxhobisa, zonke izokuxhobisa ukuthi ingqondo le yakho iphi. Kufuneka ingqondo yakho ube kuKristu, uthanda uYesu ngakumbi. The more ujongana neengxaki, wena kufuneka umthande ngakumbi, umthandele loo nto